sounpadahk kan me pahn ire sarawi. Soangen kaweid. Men patohwan weliandi sounpadahr President Enikan. Men patohwan pakairki me sapwellimatail iepwur en pil apwahpwalih nan pahr en Kauno 2018 pahn wiawi Sanuari 2. Oh pekipek wiawihong weliepen mwomwohdiso kan koaros oh weliepen pwihn kan koaros. Kumwail en marahra oh ketido nan NMB ni soutik en Sanuari 1. Kitail en ketiong nan kaudok en kasarawi en towe kan. Keriau, I men patohwan pakairki me katengteng en sapwellimatail souleng kan ahpw mehlel tohndoadoahk kan sang wahu, sounpadahk, patohdi lel souleng pahn wiawi ni Sanuari 7, keieu en Rahn Sarawi en Sanuari 2018. Keimwseklahn, I men patohwan peki rongen kalahngan en ketin loulou tungoal survey laud pwe pahn operate nan wihk kohkohdo. Oh ngehi oh eh nohno pahn patohda ni mwurin Rahn Sarawi ia Guam, sen kak patohwan kate. Kumwail ketin loulou pwe en kak tungoal ahneki operation successfully. Oh pwehki sounpwong wet wia sounpwong en Krismas, oh flight kan kin dir, I pahn nantihong en pwurodo pahn kupwuramwail ni imwin sounpwong wet de kesiluhn wihk mwohn pwihn en apwahpwal e pahn pwurodo. I pahn patohwan mweidohng executive en pahr en Kauno 2018 en ketin kupwurehda ma kitail en ketin kolokol oh ketin iepwur en pwihn en wahnpoaron sounpadahk ni 8 de irail pahn ketipene poaropene oh executive, de irail pahn meeting en executive ahpw koasoandi. Mie mwomwohdiso me kupwure en kapidolong tohndoadoahk kapw en sapwellimatail procedure de wiepe e pahn uhdahn deputy kan pahn reportdohng pwihn en wahnpoaron. Irail me re pahn ketipene nan sounpwong wet oh kupwurehda ma iepwur en kapakap wet pahn mwohn pwihn en apwahpwalih de e pahn kupwurehda sang 8. Amen. Kaudok en ni soutik en Sanuari 1 pahn kuloak 5. Kamadipw kan, party, celebration en New Year en imwisekla, kumwail ketido. Weliepe en mwomwohdiso, weliepe en pwihn. Kalahngan. Kalahngan en sounpadahk ko, sakarada sounkaweid. Mwein e pahn konehng I en kak patohwan weliandi executive en 2017, patehng sakaradahn wahu kan koaros me patohier mwohn rahnwet nin duwen sapwellimatail wahu en pei wet. Patohwan sakarkihda kaidehn rahnwet aht tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren wahnpoaron en Pohnpei, mwomwohdiso kan koaros, sounpadahk kan, sounkowa, sapwellimamwail werek kan kak patehng nan irair en ansou me se patohwan wia sapwellimamwail ladu en minimin mwomwohdiso en Krais Pohnpei nan irair en sounpar 10 samwa. Utuht oh likilik wet sohte pahn kak en manokonok sang nan aht tungoal papah mwomwohdiso, kaping me laud. Patehng sakaradahn executive 2017 patohwan kaunop pilawa ehu, pihl ehu oh sounpehs ehu. Eri kumwail pahn kupwure pwe nin duwen kendo me se patohwan tungoalenki e poahsoandahsang nan 2016, sohte pahn lel wadepen wahnpoaron oh werek men ket patoh nan tehnpas rahnwet. Eri I pahn patohwan pekihda rehn sounpadahk me pahn pahda dahme mie, ma iei pilawa ehu oh pihl de juice, ma iei ehu sohp oh pihl, ma pahn pihl, sohp oh pilawa, epwiki pahn iang, epwiki sohp. Ma pahn kanaiehng nin duwe mwo, koaros pahn iang. A kendo wet poahsoansang 2016, kapingkihong kupwuramwail wahnpoaron kan rahnwet pwehki e sansal me kupwuramwail kehlail nan 2017. Kalahngan en kupwuramwail. Ansou kiset kitail pahn ketilong nan ansoun meirong, oh I pahn patohwan lukehiong wahnpoaron Albert nan loulou, mwurin loulou kitail ehupene nan koul, nempe 384. 71, lelohng kapai pahn sang Wahnpoaron. Kalahngan oh mahk en atail Kaun Sises Krais, limpoak lapalap en Koht Samatail, oh atail Souleng pahn kamanaman en Ngehn Sarawi, en ketin ieiang emenemen kumwail sang met pahn kohkohlahte.